Thathe mthuba ke kuseni egameni kaYesu Kristu waseNazaretha. Bulisa umoya igcwele khona phakathi kwethu egameni kaYesu Kristu. Buso tata bapostile, otata befundisi, otata bavangeli, nomama befundisi, abashumayeli, otata, omama, osisi, obhuti, uSunday school egameni kaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Umfundisi uMphongo ke nsinisiwe, izono zami ziqolelwe. Ngiyamthanda uYesu ngenye ilanga nomnqweno nami bandiye ezulwini egameni kaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Yasikhona ekuseni ke sizokhonza egameni kaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Yawuhlabela utsho umoya oyingcwele owenza umuntu abengcwele. Size kuye kule ndawo ukuze asihlambulule egameni kaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Sengase nje uba nobani ke isaqala nje ke iservice angavula inhliziyo yakhe eze nokungcola kwakhe phambi koThixo ukuze uThixo amhlambulule enke kule ndawo ehlambulukile. Amen. Kube nathi ufuna uNkulunkulu bangabana njengoba ngabana silapha sonke sivuye simke sivuselekile ezazeleni zethu simke siclean lithuba lalonto egameni kaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ekuseni nje ke ezovula nje inkonzo egameni kaYesu Kristu sihlabele umhlabelelo zawuthatha inkonzo ndinikele kotata uapostile egameni kaYesu waseNazaretha. Amen. Ngicela nje ke Amen. Socela nje siphakame sonke ke egameni kaYesu Kristu waseNazaretha. Sibone umhlabelo samukela umfundisi umqeke aphambili egameni kaJesu waseNazaretha. Amen. Siphakamise izandla sonke egameni kaYesu Kristu waseNazaretha. Siphakame ngasemva egameni kaYesu Kristu waseNazaretha. Silungise inhliziyo zethu sibe ready for uvuthixo. Yeah.
ndibulisa kotata ubapostile, ndibulisa abefundisi, abavangela, abashumayeli abadala, ndibulisa bonke tata, ndibulisa bonke mama, abantu abatsha ngegama lika Yesu. Sunday school wonke ndiyabulisa ngegama lika Yesu. Ngicela amen. Hayibo, ngicela amen. Ndingumvangeli umqeke, ndisindisiwe ke, ndiyazalwa ngapha yana Eastern Cape, kwidolophu yaseDutywa, kwiilali zaseGwadana. Ndiyambulela ke kakhulu Yesu nanamhlanje esayenzela inceba impilo yam ukuba andifihle esandleni sakhe. Ngicela amen. Sikhona ke silapha kule nkonzo kaMoya Oyingcwele, inkonzo yakhe ebizwa ngaye. Amen. Ya inkonzo yoba singenwe nguye. Ndiyaqonda umuntu okhona apha uzofuna ukungenwa nguye uMoya Oyingcwele. Haleluya. Khona kumhlawuthi zaziwa khona, azaziwa khona, azaziwa In Jesus' name. Thank you, Lord. Shall party. Ngicela ke sithathe iBhayibheli.
Incwadi kaYohane chapter number 15. Esithatha njena uYohane chapter number 15. Cela nje uphe ivolume njena kule mic. Umvangelo uYohane chapter 15. Ke sifunde yena nje. uYohane chapter number 15. Sizothandaza namhlanje malanga njena. uYohane chapter number 15. Cela ke unifundele uqale kuverse number 3. Ncwadi kaYohane chapter number 15 verse number 3. Inhlokondaba umzekeliso womdiliya wenyaniso. Abafundi bayakuthiywa lihlabathi. Verse 3. Ninani selihlambulukile ngenxa yelizwi endilithethileyo kuni. Verse 4. Hlalani kum, mna ndihlale kuni. Njengokuba isebe lingenako ukuthwala isiqhamo ngokwalo lingahlalanga emdiliyeni, ngokunjalo aninako nani ningahlalanga kum. Verse 5. Umdiliya ndim, nina ningamasebe. Lowo uhleli kum, ndibe mna ndihleli kuye, yena uthwala isiqhamo esininzi. Ngokuba ningekum, aninakwenza nto. Siyabulela. Sizothandaza namhlanje singavala nje iBhayibheli zethu. Sizawuthandaza ke senje njena nje iingalo zethu. Apha ekuseni njena sizawuthandaza kakhulu. Ngale mina namhlanje ngicela sonke nje sithethe amen. Abo ngicela umuntu akhathi amen. Sizawuthandaza silapha kule nkonzo kamoya oyigcwele. Umoya onjani? Yes, sikule nkonzo kamoya oyigcwele. Inkonzo ke ephakame kakhulu apha enhlizweni yami, inkonzo kamoya oyigcwele. Ngoba umoya oyigcwele izolo besekuthethiwe into yoba uze wakhutshelwa ngaphandle. Asithe amen. Uze wakhutshelwa ngaphandle umoya oyigcwele. Asikwazi ukumkhonza uThixo akhonzeke uThixo ngaphandleni kukamoya oyigcwele. Hallelujah. Akakhonzeki uThixo engekho umoya oyigcwele. And unobangela wokubana abantu noma bayamkhonza uThixo bamkhonze umoya oyigcwele engekho, kungenxa yoba namhlanje sekwande uhlobo lwabantu ababona izinto ezenzekayo ezenziwa. Yabona into endiphakamela yapha enhlizweni yami, eli lethu ixesha lixesha esekugcwele wande kakhulu uSathana. Ngendlela uSathana ande ngayo ehlabathini, wafika walikopha walibona ibandla, intoba ibandla linjani. Futhi uyayazi uSathana intoba abantu abakhonza uThixo ngokwenene nangenyaniso ngabantu abenza ntoni, futhi ngabantu abayenza kanjani. Waba uSathana wayikopha le ndlela, uyikopha kwakhe uSathana wathatha
zakhe kodwa yena singena yedwa eyona nto sifuna kuThixo intoba masihlala sibe naye waba sinaye sihlala pha kuye sihlala pha kuye ngaphandle kokuhlala iphaphila kulaa ndawo ithi ningahlalanga ngoba ngaba thina sihlalanga kuye akunanto singayithwala yeyona thagethi kaSathana intoba noma thina siyakhonza but masikhonze singahlalanga kuye wasakhonza singahlalanga asiyo le nto ivangeli yanamhlanje ayinamlilo ivangeli yanamhlanje ayinabugcwele intando nobangela asihlalanga kuye xa singahlalanga ubugcwele bukwazi ukuhlala ngaphakathi kwethu amen basihlalanga kuye asikwazi basithwala ubugcwele bakhe and uThixo akakhonzeki noma abantu singaqhubeka kasimkhonze but akakhonzeki uThixo ngaphandle kwe-holiness ngoba ubugcwele bulandwa ngumoya oyingcwele indabangela abantu behluleke uphila boba bugcwele kungekaba ubagcwele uthakula position abantu bahlala kula position that is why ivangeli into yahlala nabantu abangasindiswanga abasalathemba ngegospele namhlanje ngoba badelwa ngabantu abasuka kudala kuye umoya oyingcwele wathi sasuka kuye kunazinto zilahlekayo ngoba sihlalanga kuye ngoba singahlelanga yale nto kwade abantu abahlula kuphila kakuhle kwade abantu abagivaphayo kwade abantu abaphelelwa ngamandla kuthani le nto kunjalo ngoba uThixo wethu kusamandla amandla wakhe awapheli kodwa abantu abahlale kuye baloko bethwele amandla sothandase namhlanje ithi iBhayibhile hlalani kubo nathi sihlale kuni kukulezwi apha entsukwini ekhe landiphakamela izwi yalapho kunotomateni uthi yizani kum nonke nina nibulalekayo enisindwa ngumthwalo nikuphume uthi nje yizani kum xa ngaba ndiyifunda le verses sizankonzo kamoyigcwele ithi yizani ku le ndawo ithi le ndawo ngobayikhonkqa ithi yizani kum nonke nina nibulalekayo nisindwa ngumthwalo sanikuphume jonga xa ngabana sikuye umoya oyingcwele asikwazi uba sizithwalele into zethu that is why namhlanje sekwade abantu abapha bayafuna amandla kwinyanga lapha bayafuna amandla emaqwaleni nasebagqirheni kungoba noma abantu beshumayela bayeva balahlekwa ngamandla kuthani belahlekwa ngamandla behlukene nomnikazi wamandla yiyo le nto esithi zani kumnina nibulalekayo abantu abangekho kuye bayabulaleka bakhangela amanye amacebo ndingenza kanjani ngoba yalahleka laa nto ayikwazi bengalahleki ngoba itsalwa ngabantu abahleli kuye uthi yizani nonke nina nibulaleka enisindwa ngumthwalo zanikuphume uphumla ufumaneka ngoba hleli kuye uthi kule ndawo aninakwenza nto ningekho apha kum ayikho into singayenza kuba sihlukene nomoya oyingcwele eyona nto ifunekayo kula yethu generation kwasi sakhe sesizukulwana into
Sela, Jesus, Shalana Pago, Nami Kishalago, Shagolapa, Abanya Besale, Pedalega Mata, Papa Namshache, Gesipipo, Samosinega, Uyashala, Aquaco, Dalona, Ekeswayako, Otandase, Lato Fight, Shalago, go on, get an Ishmael. Go to my own way. Get an Piranha. Get an Piranha. Galago. Now